意地になることもないんじゃないかって気もするんですけどね。やっぱりプランドゥチェックっていうんですかね、うん、いろいろやってうまくいかなかったらまたそれに結果に学んで学習して次の手を打つっていうのは、うん、金融政策もそういうところに私は行ってんじゃないかなっていうふうに思いますね。だって少なくともね、そのデフレ脱却とは言わないまでも、うん、デフレでない状態を作ったことも間違いない。持続的な物価下落を止めたってことで私はアベノミクスは評価すべきだと思います、うん、だからそこから先、うん、長期戦で何をするかっていうのは、うん、やっぱりもうちょっとこう素直に検証してほしいなっていう気がするんですけどね、はい、あまり過去の発言にとらわれないようであってほしいと思います、うん、まあ、来週ね総括的検証が出ますので、出ましたらまたこの番組で詳しくお伝えしたいと思います。続いては注目のビジネスパーソンに直撃するリーダーズ。今日の主役はこの方です。 I see a dessert is like art on a plate. Art is made of food.シンガポール人パティシエ、ジャニス・ウォンさん。彼女が生み出すデザートはまさに食べられる芸術作品。こだわりの食材との出会いを求めて日本各地の生産地へ。It's very fresh. I like it.斬新なレシピを生み出し、日本の農業を支援。It's not that I choose to be a food ambassador of Japan, but I think it's natural that I love the product and I want to promote it. アジアナンバーワンパティシエの称号を持つ彼女の夢に迫ります。世界中の青空を。綺麗な海を子供たちが生きていくこの美しい星を守れるように私たちは挑戦し続けます。さあもっと世界をワクワクさせよう。三浦。災害が起きた時、私たちの通信が途絶えてしまったら、 NTT グループでは衛星も活用し、 Wi-Fi など被災地の通信を確保、災害用伝言サービスもご用意しています。今までもこれからも日本の通信ネットワークをつないでいく、それを守っていくのも私たちです。 NTT。シンガポール。その中心部から車で20分ほどの郊外、夜が更けるほどに活気にあふれてくるのは 2AM デザートバー。その名の通り店の主役はこちら。お酒と一緒にデザートを楽しむことのできるお店です。オーナーシェフのジャニス・ウォンさんは2013年、2014年と2年連続でアジア最優秀パティシエに選ばれました。彼女が生み出すデザートは美しさにこだわったまさに食べられるアート。おすすめのお酒とセットで一皿日本円で3000円ほどする贅沢なデザートです。こちらは京都の庭園をイメージした一品。抹茶で描くのは緑の木陰。カカオの森は綿あめをブランデーで溶かす、そんなパフォーマンスを楽しめます。パティシエであると同時にアーティストでもあるという彼女のオフィスはアトリエと名付けられています。So, I'm actually going to be introducing all the art in here.
and a lot of it is really the edible art. So what we have here is actually the chocolate painting. So this is actually painted with chocolate. 絵の具の代わりにチョコレートや飴を使って描く大胆でカラフルな作品の数々。その才能を生かし、店のテーブルや器まで自分自身の手でデザインしています。I know you are a patissier as well as artist, I think. And how do you designate, you know, the your difference with as a patissier? In my world, I don't think of patissier as only cakes and ice cream. I think of it as art. Assiette dessert, it's like art on a plate. Art is made of food. So when I paint with chocolate, I paint with marshmallow, I paint with gummy. It's an endless world. It's a beautiful world. So what I want to introduce is more than that, more than just only assiette dessert. Maybe it's edible, maybe it's not, you know. And this type of concept is very new, but yet it is very special for the world. 20代の時にヨーロッパ各地の世界的なレストランで修行。その経験を生かして作るデザートやお菓子は見た目が独創的なだけではありません。実は彼女にはもう一つ特別なこだわりがあったのです。So here we have all the ingredients and mainly the Kumamoto miso. This is actually the Kumamoto miso. So for example, it's really nice and fresh. And then we have many other like buntan. 倉庫に保管されている様々な日本産の食材。この岡山産の梅から和菓子用の白あんや阿蘇の和三盆まで、日本人には思いつかないようなレシピでオンリーワンの味を生み出していたのです。店で大好評なのは日本産の柚子。常連客の間に柚子は日本の食材とすっかり浸透していました。Do you think the fact that you are using the Japanese product within the your art or your dessert is something innovative too? 2007, I started using a few Japanese products. For me, it's very special because I grew up in Japan for 3 years, so I know some of the Japanese products. But over the years, every time I come back to Japan, I get to know more and more products. So. In that context, you were not interested in only fruits, but also, you know, all ingredients. Well, I make predominantly only dessert, but in my world, there is no limit. Maybe I can use fish, maybe I can use meat. There is no limitation to what type of ingredient I use. And my personality is I'm very interested. I love sashimi and the fish. Also the wagyu, the meat, it's just beautiful. 幼少期を過ごした日本の食文化やライフスタイルが今も記憶に深く刻み込まれているのだといいます。 But on the other hand, you know, there are plenty of kinds of ingredients, you know, in the world, even in Asia, you know. Why are you so interested in Japanese food ingredient? What do you think is the advantage or strengths of Japanese agricultural product? Very simply, most of all of Japanese products have natural umami. This is the fifth taste. You have the sweet, salty, sour, bitter, but the natural umami. You have the natural umami in, let's say, rice, even your barley. Your shio tomatoes from Kumamoto, natural umami. So this is very special. 日本の食材にこだわるジャニス・ウォンさん。今年の4月、念願でもあった日本進出第1号店を東京・新宿にオープンさせました。
アラカルトでは一皿1800円ほど、7品のコースなら4800円もする贅沢なメニュー。それでも店内は女性を中心とした来店客で、平日の昼間でも大にぎわい。日本のいろんな和の素材ですとか、そういったものもたくさん使ってらっしゃって、見た目にも美しくて、とても美味しい。めっちゃ美味しい。どちらから今日来られたの？大阪から来ました。デザートを食べに、ジャニーズモモさんに求めに。そうです、昨日も来ました。3ヶ月に一度のペースで来日しているジャニス・ウォンさん。この日は秋のメニュー作りに取り組んでいました。新しい味だけではありません。新しい美しさにもこだわってのメニュー作り。片手にスマートフォンを持って、その移り映えを確認しながら盛り付けするのもジャニス流。So you do you walk around all over Japan and to you know to find out something new, something excellent? Yes. You know, always. Always. we go all the way to Okayama to also see the peach and the grapes. Mm-hmm. Koji for the the yuzu, the green and the yellow. My first taste of nasu, fresh nasu, is in Kumamoto Prefecture, so small. And I taste, and it's sweet. And I never imagined nasu is so sweet, so fresh. So now we have it in our dessert lunch. Fresh nasu, raw. You know, this is something very new for Singapore, for Hong Kong, for people in the world, even the USA, you know, to eat eggplant that is raw. So this is something that I am always looking, not the prefecture, but I see the ingredient and I connect such a beautiful memory of taste. 熊本での発見はレシピにまとめました。仲間のシェフたちに紹介することで、日本産食材の販路拡大と輸出を増やすのが狙いです。It is about the ingredient, the farmer, the farmer stories. And we also help to support some of these farmers. Right now, I'm using a mochimugi from Okayama Prefecture. When I heard his story was very special. He has one of the best grains, the best barley, but he wants to close the farm. Because his son doesn't want to make any more the farm, you know. And as a chef and a patissier, we try to support these farmers to sustain the farming because it's very sad. 日本の農業の現状に危機感を抱くジャニス・ウォンさん。今回は緑が美しいとある小さな村を訪ねることにしました。ここまでは。J パワーと ご覧のスポンサーの提供でお送りしました。ここからはご覧のスポンサーの提供でお送りします。Olimpíadas, é que nem carnaval, só alegria, só alegria. Uma cidade cheia de Lolita. Não tem como comer sukiyaki de cadeira. Tóquio, tem lugar pra dançar. あと4年、私たちを世界は見ています。さて、驚いてもらいましょうか。ビーザチェンジ、三井不動産。ご覧ください、ボサボサになった庭木も、お庭の草や木も、あっという間にこんなにすっきり。本日はお庭すっきりマジックトリマーのご紹介です。重量はおよそ 2.2 キロと軽量設計、女性にも簡単に扱えます。 1.7 メートルから3メートルまで伸縮可能なので、高いところもしっかり手が届きます。ヘッド部分の角度を調節すれば、生け垣の裏側もご覧のように刈ることができるんです。さらに下草もスイスイ刈れます。こんなに急な斜面も楽々。
伸び放題になった雑草もあっという間。今回はマジックトリマー5点セットに保護メガネもお付けして合計6点、お値段19,800円でのご提供です。お申し込みは0120-600-234 まで今すぐどうぞ。高知県空港から車で1時間半ほどの山あいにある北川村。この村では今特産物である柚子を前面に打ち出し、高齢化と過疎化という難題に挑んでいます。後継者問題を解消し生産量を増やすためには、国内市場だけでなく輸出戦略が何よりも重要なのだといいます。アジアナンバーワンパティシエジャニス・ウォンさんがこの村を訪れるのは4年ぶりのこと。 Does the size of the fruit, does it change year to year or is the same size? 今年特に雨が少なくて、7月に、それで大きさは若干ちょっと小さいですけど、今の時期はけど、かえって雨の降らないから病気が少なくて綺麗な有料な品ができるということですね。緑色の伊豆は初体験。料亭などで振る舞われる日本酒に皮を刻んで入れるなど贅沢な使われ方をしていると聞き興味津々。ちょっとえぐい。It's very fresh. I like it. I would really think something very fresh, like even with a natsu, like a pear, and then marinating this with the pear for the texture. So and then something with like a soda. シンガポールでは高知県が主体となって開催した柚子の賞味会に講師として参加。考案したレシピを披露しました。世界中の人にもっと柚子の魅力を知ってもらいたいと助っ人として活動しているのです。今日作った柚子胡椒です。新しいアイデアを期待して差し出された柚子胡椒。It's spicy. Oh, very nice. 辛いですね。このリアクションがどんなレシピに結びつくのか、生産地の期待は膨らみます。その期待は輸出の拡大にも。他の国が作る柚子にはやはり負けないという自信もありますので、そういったことでは TPP というものを追い風にしながら、他のいろんな国に広げていきたいなという期待はしております。この5年で生産量は7倍、そのうちの3割を海外に輸出。さらに TPP で生産量拡大を目指します。 I hear you often attend to the event to introduce Japanese food ingredient, you know, to Singapore or what to other areas in Asia. You are acting, you know, like Japanese food ambassador, you know. What is the reason for that? I think it's just really the love of it. Also because my country, Singapore, we don't have a strong agriculture. We just don't have a strong agriculture history. So for me, I have to find other products from all over the world. And because I grew up in Japan, I fly to Japan a lot. I understand most of the ingredients slowly. And I try to study. Of course, the language is difficult, but I try to studyfrom the farmer, their technique. You know, some of the farmer, they put niggery into the soil. Why the milk and cream is so much better in Hokkaido, because the cow eat fermented corn. This is amazing techniques. And I try to understand these type of techniques. So it's not that I choose to be a food ambassador of Japan, but I think it's natural that I love the product and I want to promote it. In Japan, for a long time, the agriculture sector or fishery sector, you know, have been so declining sector, you know, with low productivity or something like that, you know. What is needed? What do you think is needed to make it stronger? I think definitely like exportation. I think that is one, not only in Japan.
but also the world. The world actually loves Japanese cuisine. 今回の来日の締めくくりは巨大な食べられる芸術作品の制作でした。カラフルに彩られたチョコレートやグミで作られた桜と蘭の花。この作品が飾られたのは日本とシンガポールの国交50周年を祝うパーティーの会場でした。 I was back in Singapore recently. What struck me was the mushrooming of washuku restaurants and the immense popularity of sake. Japanese food and culture are literally taking Singapore by storm.ジャニス・ウォンさんの渾身の一作の前から人が絶えることはありませんでした。農産物もクールジャパンの重要なコンテンツの一つ、そう思わせる光景でした。ジャニス・ウォンさん話してみますね、大変聡明な女性でしたけども、デザートというよりはエディブルアーズ、食べれる芸術だとここにおっしゃってましたけど、どうですか見て。柚子をかじってもうその場でどんどんレシピが浮かんでらっしゃって、そのスピード感がすごいなっていうふうに思いましたね。頭の中を覗いてみたいです。ね、あの熊本のね、生のナスの甘みが分かるなんてすごいですよね。やっぱり小さい頃に日本で育ったってことが何かプラスに働いてるんでしょうね。まあ、あの日本人がこういう食材ならこういうものを作るんだっていう固定観念を破ってね、むしろ外国の方の新鮮な目でいろんなこう使い方を新しく提案されるっていうのは、これはちょっとヒントですよね。そうですね、やっぱり 他者の目でいろいろ評価してもらうことによって、なんか日本の食材に新しい可能性が出てくるっていうことなんじゃないですかね。なるほどね。まあ、先ほど の、 その北川村ですか、柚子の、輸出が5年前に比べて7倍に増えたっていうんだから、まあ大変な助っ人が現れたという感じですけどね。全体では今日本の輸出はどうなってるんですかね。はい、こちらなんですが、日本の農林水産物と食品の輸出額ですが、去年7400億円余りに達し過去最高を記録しています。政府は2020年までに1兆円という目標を掲げていましたが、今年8月、2019年までに前倒ししています。増えてはいるけれども、まだ1兆円に及んでないんですよね。まあ、あの日本の年間の昨年の輸入の、食料品の輸入額って7兆円ですから、まあ、1兆円でもそんなね、喜ぶほどの話じゃないです。7兆円輸入して7000億円輸出してるて、そう、まだ10分の1ですから。なるほどね。ただ輸出が大事だってことは、まあ、生産者の人も我々もみんな分かってるんだけど、何をしていいか分からないっていうのがね、多分本当のところなんじゃないでしょうかね。あのまだあの日本のものとしてブランド力があるのってのは、青森のリンゴとか、あと一部の水産物とか、まだまだ限られていると思うんですね。でそれを柚子もね、そういう中に入れていく、そういう努力ってのは大事じゃないでしょうかね。まあね、ジャニス・ウォンさんは農家の物語をね、知ることが大切だって、なんか結構胸にきますよね。だから外国人の方だけじゃなくて、日本人自身もやっぱそういうことをやっていかないと、輸出っていうのはなかなか増えないんじゃないかなと思うんで、まあ、今後ね、そういう動きがどんどん出てくるといいですよね。続いてはマーケットアナリシス、来週の金融市場を展望します。石油に代わる画期的なエネルギー発生装置を開発したエンジニアに襲いかかる謎の巨大組織、火曜デラックスチェーンリアクション、9月20日火曜夜9時です。初めてスマホにされるんですね。ありがとうさようなら携帯、一つずつのボタン押したよね、夏の日差しにも。スマホへの旅立ちの歌ですね。下でもしみるな。初めてのスマホにお取り替えで基本料が半額以下に。スマホですよ。どうしたんですか先輩。例えばレンガを積んで橋を作る仕事がある。目的を知らずに積むのと、橋を作ると知って積むのとでは出来上がりが違うはずだ。確かにそうかもしれないですね。俺たちは目的のある仕事をしよう。はい。でも先輩、それを教えるためにこんなところまで。悪いか。悪くないです。それの村に来てみよう。電気を通す、熱も通す、でも柔らかい。
繰り返し使えます。環境に優しいぞ。この中にひっそりと使われてるけど、嬉しいですね。手袋です。薄いのに丈夫です。まだまだいきます。丈夫。ゼオン。サーピャンハー。世界中にプラントを作りたい。ワクワクします。曲がってるところにくっつきやすい。よくつくよね、はい、チャンピオンです。チャンピオンです。チャンピオンです。グッドウェットリープ。オッケー。ゼオン。極上のクルーズ機構、南太平洋の楽園タヒチの島々を巡る甘くかぐわしい旅へ、さあ出かけましょう。ではマーケットアナリシスです。今週は13日に IEA 国際エネルギー機関が2017年前半まで原油の供給過剰が続くとの見通しを発表。株式市場ではこれが売り材料となり、ダウ平均、日経平均ともに下落しています。またアメリカの利上げ観測が後退し、ドル円相場はドル安円高基調、1ドル102円台です。アメリカの株価は景気の指標に一憂していますけども、ここに来てやはり原油安が重荷になってきますね。続いて来週の予想レンジです。まずドル円相場ですが、三井住友信託銀行の世良彩子さんの予想は1ドル99円から103円です。来週は日米の金融政策決定会合が焦点。日銀は政策維持、アメリカの FOMC は利上げ見送りを予想していて、一旦相場は円高に触れるだろうとのこと。しかしいずれ日銀は緩和し、アメリカは利上げするとの観測から元の水準に戻るだろうということです。一方平均株価ですが、 SMBC 信託銀行の山口正弘さんの予想は1万6200円から1万6600円です。来週の日経平均株価は1万6000円台前半で膠着感を強めると予想されています。日銀がマイナス金利の深掘りを示唆したとしても、市場は織り込み済みだろうということです。さて来週いよいよ20日21日日米ともに決定会合ですね、はい、そうですね。この2つの決定が、まあ、時差の関係があって日本がちょっと先に出る、うんまあ、これが一体どういうマーケット効果をもたらすかですね。特にね、22日は日本は祝日なので、はい、やっぱり海外で円高に大きく触れるとボーンと跳ねちゃう可能性もありますからね、うん、要注目ですね。ではまた来週です。失礼いたします。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。今夜の本音でジャパンは、安藤和が卒婚を告白。私もう奥産業やめます。おにぎりも私がやりたかったらやります。お楽しみに。ダイエッターの皆さん注目、野菜不足の解消だけじゃない、飲んですっきり。多くのダイエッターの夢を応援してきた DHC の自信作、乳酸菌と酵素が取れる欲張り青汁。100% 国産の大麦若葉に加え、一方あたりの乳酸菌なんと400億個。ヨーグルトならおよそ4リットル分も。さらに酵素をサポートする穀物発酵エキスもプラス。野菜の栄養が補えるだけじゃない、ダイエッターの夢を徹底サポート。乳酸菌と酵素がまとめて取れるのが嬉しいです。もう本当に軽くていい感じです。 DHC の自信作、乳酸菌と酵素が取れる欲張り青汁、通常2550円のところ、初めての方限定で10本入りのお試しセットがまさかの税込500円、送料無料、数量限定。今すぐお電話を、テレビの青汁とお伝えください。本や新聞など小さい文字が